Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, hrơi anai hrơi sa tŏ tui amăng hrơi Khua tal klâo, bơyan čang amăng thun đăo Khua Adai trŭn rai. Ƀing ta hmư̆ hră hiăp Adai tui ơi Matthêô, črăn 21, glông 23 truh 27. Hiăp Adai mă mơ̆ng hră Tơlơi Klă Pơhmư̆ Brơi tui ơi Matthêô pô mơyang. Laih mŭt amăng sang hơduah, kơplah ñu dŏ pơtô, ƀing khua hơduah tŏm ƀing tha plơi rai bưp ñu hăng laĭ: Mơ̆ng kơtrư hlơi ih ngă dŭm tơlơi anŭn? Hlơi brơi kơtrư anŭn kơ ih? Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ gơñu: Kâo amra tơña ƀing gih mơ̆n sa tơlơi đôč. Tơdah ƀing gih laĭ glaĭ kơ kâo, kâo amra laĭ brơi kơ gih mơ̆ng kơtrư hlơi kâo ngă dŭm tơlơi anŭn. Bruă Yôhan pơñŭ rai mơ̆ng pă, mơ̆ng adai ƀôdah mơ̆ng mơnuih? Gơñu dŏ pơmĭn laĭ amăng lăm gơñu: Tơdah ta laĭ mơ̆ng adai, ñu amra laĭ kơ ta: Anŭn yua hơget ƀing gih ƀu tui gưt ôh kơ ñu? Samơ̆ tơdah ta laĭ mơ̆ng mơnuih, ta huĭ kơ ană plơi pla, yua kơ abih bang lăng Yôhan kar sa čô pô ba hiăp Adai. Yua anŭn gơñu laĭ kơ Yêsu Khua: Gơmơi ƀu thâo. Yêsu Khua laĭ kơ ƀing gơñu dơ̆ng: Kâo ƀu laĭ lơi kơ ƀing gih mơ̆ng kơtrư hlơi kâo ngă dŭm tơlơi anŭn. Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, sĭt hrơi anai ta hmư̆ amăng črăn hiăp tui ơi Matthêô. Ƀing khua hơduah, ƀing anai ñu laĭ kơ Yêsu Khua čang kơ tơña hơduah Yêsu Khua mơ̆ng kơtrư hlơi Yêsu Khua ngă dŭm tơlơi kơtrư hling hlang anŭn. Ƀing ñu ƀu thâo Yêsu Khua jing pô pơtlaih hăng ƀơi lŏn tơnah anai kơ ană mơnuih ƀing ta. Samơ̆ ƀing ñu tơña hơduah čang kơ ƀuh kơtrư anŭn mơ̆ng pă ñu rai. Anŭn yơh abih bang ƀing ta, sĭt ơi Yôhan mơ̆ng hlâo adih ñu trŭn rai, ñu rai hlâo kơ Yêsu Khua ñu ngă jơlan tơpă čang kơ abih bang ƀing ană plơi pla, ană mơnuih ta čang kơ hơplŏk glaĭ, čang kơ đuaĭ glaĭ pơ Khua Yang Adai. Samơ̆ ƀing ană mơnuih ta ñu ƀu tui gưt ôh kơ bruă ơi Yôhan anŭn. Anŭn yơh, ñu tơl truh rơnŭk Yêsu Khua, ñu, Yêsu Khua ngă bruă kơtrư, hmâo kơtrư hling hlang anŭn ñu tơña Yêsu Khua mơ̆ng kơtrư pă ih ngă. Anŭn yơh ană mơnuih ta hmâo kơƀah mơnuih tŭ rơmuăn amăng tơlơi hơdip. Sĭt ƀing tha, ƀing khua hơduah ñu tơña anŭn ñu laĭ. Sĭt ƀing ñu tơguan kơ pô pơtlaih rai mơ̆ng kơtlung adai ta kơ ñu tui gưt, ñu tui ƀuh. Anŭn kơ ñu tui anŭn đaŏ gưt. Samơ̆ anai Yêsu Khua ñu tơkeng rai mơ̆ng sa čô ană mơnuih. Anŭn yơh ƀing ană Israel ñu ƀu tui gưt ôh kơ hiăp Yêsu Khua anŭn, anŭn ñu tơña pơlŏk čang kơ ƀuh kơtrư mơ̆ng pă Yêsu Khua ngă dŭm tơlơi anŭn. Yua kơ tơdah ană mơnuih ta ñu hmâo lu đơi tơlơi ƀu hluh, tơlơi ƀu thâo, tơlơi kơƀah mơnuih tŭ rơmuăn, ană mơnuih ta ñu čruk sơlen, čang kơ khŏm ƀuh pô pơtlaih rai ƀơi anăp ta anŭn kơ ta tui gưt. Anŭn mơ̆n ta kâo pơjưh dŭm tơlơi anŭn, rơkâo abih bang ƀing ta mŭt hrŏm ta kơtuai tui mơ̆ng gru hiam Khua Yang Adai pơtă, bruă Khua Yang Adai pơtă. Ta kwưh rơkâo Mẹ Maria mơ̆n iâu laĭ brơi kơ ƀing ta, čang ƀing ta thâo mưn, thâo hluh, thâo ƀuh tui dŭm ta bruă hiam, bruă klă Yêsu Khua ngă anŭn. Kâo pơjưh mơ̆ng dŭm tơlơi anŭn.